Siemano, witam na kanale Wędkuj z Wojtkiem. Dzisiaj materiał z mojej pierwszej wyprawy na surfcasta. Chłopaków, to nie jest pierwsza wyprawa na surfcasta. Zaraz tutaj przejdę do tego, gdzie się znajdujemy. Znajdujemy się nad polskim Morzem Bałtyckim. Na miejsce dotarliśmy gdzieś koło godziny 17. Doszliśmy do plaży, wybraliśmy sobie miejsce, które nas zaciekawiło, które stwierdziliśmy, że będzie dobrym miejscem, więc rozbiliśmy sobie nasz surfcastowy obóz. Za chwilę będzie godzina 9, więc dobiegnie koniec naszej tutaj przygody. Dobiegnie koniec przygody mojej pierwszej, chłopaków którejś kolejnej. Myślę, że to nie będzie ostatnia moja przygoda z surfcastem. Chłopaki mnie namawiają, więc myślę, że skuszę się znowu. No i co? I zestawy, pierwsze zestawy w wodzie wylądowały około 19:15. Wtedy zaczęła się już taka fajna zabawa. A więcej zobaczycie w materiale. Zachęcam również Was do subskrybowania kanału, do lajkowania, dodawania komentarzy i oglądajcie materiał. Jest pierwsza sztuka. Siedzi. Czyli coś tu jest. Już tutaj Marek poszedł po wodę. Obciągniesz 2-3 razy. Chyba i do odtaczania zapomniałem. Pierwsza sztuka zaliczona. Mówisz, lecisz na pusto. Idziemy do Marcina tutaj, który ma pierwszą sztukę. Zadowolony? No, zadowolony. I mi dopisało szczęście i pierwsza flonderka jest. Teraz trzeba ją wyhaczyć. Cicho, Marcin chyba coś ma. Coś tam bije tutaj. Fałszywy alarm. No i tutaj też
Poszczęściło się dzisiaj Markowi. Marek, to wszyscy mają mambę. Trzecia flądra, czyli w zasadzie zapowiada się dość ciekawie nasza tutaj zasiadka na fląderkę. Nie po oczach, nie po oczach. Teraz sobie z wami siedzę. Zapowiada się obiecująco, co? To jest okej. Wszyscy mamy. I akcja odhaczanie. Takie maleństwo mi się trafiło. Marcin też właśnie złowił. Tutaj niewiele większa niż dłoń, więc odhaczę ją i pójdzie z powrotem do naszego Bałtyckiego Morza. I kolejna fląderka. To jest taka spora. Chwyciła się za sam pysk, także jest elegancko. Także kolejny w sumie Nowicjusz nowicjusz, no. ze swoją kolejną flądrą. Pierwszy raz na surfkaście, także coś czuję, że będzie kolejna wędka, kolejne wypady. Już przepadł po chłopie. Powoli zaczyna wschodzić słońce. Tutaj jeszcze ciemno, ale tutaj już zaczyna pojawiać się słoneczko. Niebawem zejdzie. Dla samych takich efektów warto być tutaj na plaży, łowiąc na surfcastingu. Ja tutaj mam swoją pierwszą wędkę, mój pierwszy kołowrotek. Kolega, teraz jest ciemno jeszcze, nie widać dokładnie, ale kolega Marcin i tutaj kolega Marek zaszczepili we mnie można powiedzieć nową zajawkę, tak? Nowa zajawka się pojawiła. Myślę, że to nie pierwszy, myślę, że to pierwszy i nie ostatni raz, jak będę tutaj z nimi łowił, bo naprawdę zachód słońca jest naprawdę piękny, a wschód jeszcze bardziej efektowny tutaj nad polskim Morzem Bałtyckim. Na razie cisza, spokój. Żadnego brania. Ale myślę, że za chwilę się rozkręci. Za pół godzinki mamy godzinę 5, więc jeszcze chwila i nasza wyprawa będzie dobiegała również końca. Marek stwierdził, że przerzuci swój zestaw. Musicie przyznać, że wschód słońca nad Bałtykiem jest naprawdę piękny.
Kolega Marcin też będzie przerzucał swój zestaw. A ja chwilkę temu przerzuciłem swoją wędeczkę, która stoi samotnie na samym końcu. Mówiłem tutaj już wcześniej, że jest to moja pierwsza wędka do surfcastingu, pierwszy młynek, czyli można powiedzieć, że jest to w fazie testowej, testowane przeze mnie osobiście. Na razie jestem z tego bardzo sprzętu zadowolony. Kij naprawdę fajnie się tutaj sprawdza. Z młynkiem miałem delikatne problemy, ale już jest ok. O, kolega Marcin wyjął flonderkę właśnie. Kolega Marcin wyjął czwartą sztukę. Ja tutaj również w wiadereczku mam 4 sztuki. Najbardziej poszkodowany jest tutaj kolega Marek. Najbardziej poszkodowanym jest kolega Marek, bo my z kolegą Marcinem mamy po 4. Ale chyba się pojawiła się łezka na oku, co? Coś powiedział niecenzuralnego. To chociaż pozdrów widzów. Wydaje mi się, że u mnie coś siedzi. Taki zegarek. Taki zegarek siedzi. No jest. Do wypuszczenia. Idę z powrotem. Powiększę. Taki zegareczek malutki wziął. Ląduje z powrotem do morza. Takich małych to nie bierzemy. Teoretycznie wszystkie bym wypuszczał z chęcią, bo ja to wolę łowić na sportowo, ale żona mnie tutaj przysłała, mówi przywieź mi flonderkę, więc tam parę sztuk się weźmie, tych większych, a te mniejsze
Niech idą z powrotem, niech podrosną, bo na nie też przyjdzie pora. Zaraz zobaczymy, co kolega Marcin tutaj wyciągnął na brzeg. Jest, siedzi. Już taka spora. I na co? Na rosówę wzięła. Nie, rosół mam na tarczy. Aha. Czyli na śledziucha poszła. Mi się wydaje, że u mnie też coś siedzi. Szczytówka dość dziwnie się zachowuje, więc za chwilę zwinę zestaw i zobaczę, czy siedzi tam jakaś flądra, czy fałszywy alarm. A co do wędki, mam tutaj wędkę Mistrala, Lamberta Surfcast. No i młynek mam taki. To jest młynek Jacksona Atlantic AT 600. Jak na razie cały zestaw. Chłopaki mają sztyce profesjonalne pod wędkę. Ja mam zwykłą PCV-kę i daję radę. Na razie zestaw fajnie tutaj oddaje. Jestem zadowolony z niego. Jeszcze mam spinning do przetestowania, ale spinning to myślę, że gdzieś przetestuję sobie na jakiejś, powiedzmy, wodzie, gdzie będzie szczupak, gdzie będzie możliwość drapnięcia sandacza, okonia. Tam nad tym będę pracował. Dobra, czas sprawdzić zestaw, czy coś siedzi, czy to tylko fałszywy alarm. Wydaje mi się, że coś siedzi.
I dla takich widoków warto tu przesiedzieć całą noc albo zerwać się wcześniej nad ranem, przyjechać, rozstawić się i podziwiać wschód słońca. Budzi się nowy dzień i daje to słońce tutaj, daje energię pozytywną, daje pozytywne takie flow do nastawienia się, że jeszcze coś wpadnie, jeszcze jakaś tutaj flonderka nam skusi się na któryś z haczyków w naszych zestawach, ale przede wszystkim jest to naprawdę piękny widok. Zobaczyć, jak słońce wyłania się, można powiedzieć, ze środka Morza Bałtyckiego. Wygląda to naprawdę pięknie. I w sumie ten wschód słońca mówi nam też bardzo dużo, mówi, przekazuje nam informację, że już niebawem, bo za jakieś 3 godzinki, max do 4 będziemy wracać już do naszych domów, że nasza przygoda tutaj nad tym Bałtyckim Morzem dzisiaj się zakończy, ale naprawdę, powiem tak, to była moja pierwsza przygoda z surfcastingiem. Pozytywnie wpłynęło to na moje doświadczenia z wędkarstwem. Tam stoi moja pierwsza wędka. Pierwsza i nie ostatnia, bo jeszcze jeden kij w mojej kolekcji się znajdzie właśnie do surfcastingu, znajdzie się nowy młynek i pewnie sporo sprzętu właśnie przeznaczonego do surfcastingu, bo naprawdę to są emocje, które naprawdę trzeba przeżyć samemu, trzeba zobaczyć. Jednym się spodoba, drugim się nie spodoba. Mi naprawdę to fajnie tutaj wchodzi, że tak powiem, w krew i w głowę, więc myślę, że nieraz jeszcze będzie tutaj materiał z wędkowania na plaży, chociażby posiedzieć całą noc dla takich właśnie widoków jak ten tutaj, czyli wschód słońca.
była zmiana ciężarka, zmieniła się praca. Z ciężarka takiego kotwiącego się założyłem kulkę i teraz zobaczę, czy coś tutaj znalazło, jakąś flonderkę, ta kuleczka, bo fajnie pracuje. Także no co, ja tutaj zwijam i zaraz się okaże, czy jest jakaś ryba. Ciężarek zmieniony ze 130 gram z takiego rąbu na 150, troszeczkę dalsze wyrzuty, a tutaj Marcin, kolega Marcin wyciągnął flonderkę. Szóstą na razie prowadzi. Także Marcin ma 6 flonder na koncie złapanych. I kolega Marcin obecnie prowadzi. 6 flonderek. Na moim koncie jest 5. No i kolega Marek złapał tylko jedną dzisiaj. No ale wszystko jeszcze może się zmienić. Dzień jeszcze trwa. Kolega Marcin pozdrowi widzów. Pozdrawiam. Zachęcam do surfcastingu. Także jest klimat tutaj. Trzeba sprawdzić wędkę. Zobaczyć, czy kolejna sztuka się nie złapała. Kolega Marcin mówi, że ta jego flądra złapała się na rosówkę. Rosówki sam osobiście łapałem, więc w sumie nie ma reguły, na co weźmie nam flądra, bo jak widać bierze na wszystko. I wzięła na krewetkę, i wzięła na filet ze śledzia i teraz wskoczyła nam fląderka, która połasiła się na rosówkę. Także
U mnie dalej pusto. Także kolega Marcin obecnie prowadzi. Ma 6 złapanych. Ja mam 5. I tak jak mówiłem, kolega Marek ma. Kolega Marek ma jedną. Uważam, że dobry rzut. Całkiem przyzwoicie. Napnę sobie szczytówkę i można czekać na kolejną. Jeszcze tutaj na zakończenie kolega Marek trafił w ląderkę. Gierek patrzę. Co masz za zegarek? To Rolex? I tym oto akcentem kolega Marek tutaj kończy dzisiejszą naszą przygodę. Jeszcze ściągnie drugi zestaw. Kolega Marcin też już się zbiera. Po 16 godzinach praktycznie naszej wyprawy najwyższa pora wrócić do szarej rzeczywistości, wrócić do swoich domów, do rodzin. No i rozplanować kolejną wyprawę gdzieś może na jakąś rzekę, gdzieś może na jakieś jezioro, albo po prostu znowu tutaj na plażę wrócić. Także co nam przyniesie kolejna wyprawa? Zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco, żeby być tutaj z nami. Powoli się zbieramy. Zbieramy się i to jest kres naszej wyprawy.